Hello, good morning, family members, apni khan sob ke aru welcome kuri ase. Aji bujur la khobor loile janai di ase. Poila ase, etu tu hoile bishi mon dukh laga ase. Apni khan bi ajikali social media, alag alag YouTube te dikhi na thakibo. Moikhan la late sister ekjon etia tu late hoi jaise, to 6 months pregnant thakishe ena koa ase. To tai laga family khan pra khisa tai la story koa laga hisab tu hoile 11th of July te, etu din te olop barish bi giri thakishe ena koa ase. Tai pra kauri palia la tu hoile khor chari kena eneka ja karne, utu aro khor te ani bole karne khita time te tai slip kuri kena girishe ena koa ase. Aro tate tai la ribs etu, tai laga olop side phale gao te olop jakham bi paishe eneka koi ase. Aro tai tu hoile 6 mohina pregnant bi thakishe. To poila tu hoile Jalukie town te pra olop dawai khan eneka treatment kurishe ena koa ase, hoile bi improve na hua karne Dimapur ahibole karne decide kurishe eneka koi ase. Khobor hisab te koa ase ki Dimapur te tu hoile late sister laga didi pra lui jabole thakishe ena koa ase. To tai didi logote punjishe, to tai laga didi khan laga ghor osor te thakishe ena koa ase, Zion Hospital to. Etu karne tate first lui jaishe ena koa ase, 22nd of July 2021 te ase eneka koi ase. Aro alag alag necessary basic examination tu hoile luishe ena koa ase. Aro tate pra khobor hisab te koa tu etu punja piche te etu Peren district te treatment lua time te ki ki time te tu hoile eku corona thake na ena koa ase. Aro tate pra Dimapur tak tu hoile tai laga bacha khan ke bi tai pra hi etu kosol khan bi kuri di na tai la bacha ke bi lui kena thik thak eneka eku problem na thaki na aishe ena koa ase. Aro Dimapur punji kena bi hospital tak bi tai eneka bhal pra hi walk kuri kena jaishe eneka tai la family khan pra tu hoile koi ase. Hoile bi etu Zion Hospital punja sat sat etu punji kena tai ke examine kura piche te corona positive ase eneka koi dishe ena koa ase. To etu piche te The Christian Institute of Health Sciences and Research kuntu bishi popularly referral hospital koina ase, tate referred kuri dishe ena koa ase. Kila mane corona la bemar khan tu hoile tate pra sa karne. To etu piche te tai laga, moikhan la late sister laga didi pra lui ja tu tai pra koi ase ki tai ke dawai lobole pathaishe ena koa ase. First tu taikhan emergency te jaishe ena koa ase. To dawai lui kena aha piche te emergency te tai laga didi tu thake nai bemar hua la tu etu pra kote jaishe koishe le ICU te thali dishe ena koa ase. To tai laga didi khan pra, taikhan la khandan manu khan pra koa hisab te tu hoile taikhan ke eku nahudi kena ICU te thali dishe eneka koi ase, without taikhan laga concern, taikhan laga knowledge nathaki na. Etu piche te tai tu hoile oxygen khan thali dishe, to taikhan look bi kuribole nade ICU te jaishe koile. To tai la didi pra tu hoile bemar hua laga tai laga buini logote phone ekta dishe koise, to message te pra eneka tai suka bhat eneka normal bhat tu khabole mon ase ena mangia pra lui jai dishe ena koa ase, hoile bi etu khilabole dia nai, tai ke bunjai dia nai eneka koi ase, tai bleeding khan hua karne eneka bhat tu hoile khilabole naparibo eneka koishe koa ase. Etu piche te tai laga mota tu hoile alag station te thakishe ena koa ase, etu karne ek din piche te hi eneka rati phale ahina punjishe eneka khobor tu pai ase. Aro tai laga mota ke bi look kuribole dia nai ena koa ase, hoile bi next din te aro tai la didi bi aro tai la mota pra bi look paishe ena koa ase. Aro etu piche te sham phale tu hoile muri jaishe koina declared kuri dishe eneka koi ase. To family khan pra koa tu hoile muri ja piche te death certificate hi dishe ena koa ase, muria laga certificate hi dishe. Tai kuntu kuntu dawai khilaishe, ki ki hoishe etu khan tu hoile tai khan logote eku dia nai eneka koi ase. To etia moi apni ke audio ekta hunibole dibo. Etu tu hoile Hornbill TV khan pra moikhan la late sister muria laga mota logote kotha kura la ase through phone te pra. Aru etu khobor hunia piche te taikhan etu referral hospital te jai na doctor dangor manu tate thakia logote kotha kuribole etu taikhan pra family khan pra koa tu ki hoishe kineka ase koina hudibole look kuribole jaishe hoile bi look kuribole dia nai ena koa ase, taikhan pra deny kuri dishe ena koa ase. Aru etu piche te press release te pra hi clarification tu hoile dishe. Taikhan pra hospital khan pra ki dishe etu bi moi apni ke koi dibo, hoile bi first etu kotha tu hoile apni khan huni lobi. Moi ami khan punchise referral te, tan Zion te first saina tan referral te tate refer kuri dise. Referral te aisile emergency te ja toh ami khan la knowledge bi naloi na, ami khan ke bi nahudi na, eku nahudi na tan direct isolation te rakhi dise. Ena hoina tan ki la treatment kuri ase. Also toh tai accident hoina na. Accident hoina tai gao thik noho hoise, etu tu sabo koina aisile, tai la didi duijun jai na, tai la didi ke dawai pathabole di dia toh, tai la didi upas aisile tate emergency bi nai. To kote rakhi dise koisile direct isolation te rakhi dise ena tai la didi para ena koise. Ami la maiki toh COVID hosa para bi ase koile toh kile patient compartment bi alag nakurina patient alag alag ahi ase. Ami khan jani na bi snake bite laga bi, snake bite kurina bi ahai na ICU te buha. Aro stroke hoina aha khan bi eki compartment te rakhi na ase. Etu doctors khan tu tai la process, tai laga bimar, aro tai laga Case tu ki exactly ki ase koina apni khan ke janai dise etu piche te? ICU te admit kura piche te. Covid patient hoise koina koise than na, ICU te lagai dina. Covid lagi jaise, Covid positive hoise tai to, ena Covid te treatment kuri ase than. Aro ICU te thaka khan ke aina bi log kuribole nade. Tai la treatment tate referral te kiman bi dawai loise, tai la reports ekta bi dia nai ami khan ke na. Ekta kagos he dise, tai death certificate he dise. Ki hisab te tai etu rakhise, etu bi ami khan bi najane. Kun kun ke hoile bi ena tu permission ekta family la concern ekta tu loi na admit kurile bhal ase. Aro ki karne etu tai la medical reports khan bi eku dia nai ami khan ke. Etu bi ki karne ase etu janibo mon jai ase. Etia aina ami khan mangile tu pabo na nai etu khan bi janibo mon jai. To apni khan hunise etu malik khan para ki koi ase. To etia hospital khan para tu hoile etu laga opor te clarification di na koi ase. Tahan para koa ase ki poila tu hoile etu patient tu hoile Zion Hospital te para etu positive tested kuri piche te tahan logote referred kuri dise ena koa ase. Kile mane etu only hospital ase, district hospital para alava etu corona patient admit kura laga etu karne tahan ke pathaise eneka koi ase. Tahan para koa ase ki etu patient tu hoile saas lobole bishi dukh thakishe ena koa ase, aro corona laga symptoms alag alag, dry cough, khasi kura laga, aro throat gola te diktar hua laga, fever etu khan thakishe ena koa ase. Aro etu tu hoile chest X-ray lua para confirm hoishe eneka koi ase. Aro kuntu age te moi apni ke story koi dishe, tai tu hoile etu kauri khita time te giri kena tai la rib etu side te na, moi rib tu Nagamese para ki koi na jane, tate jagam paishe, olop eneka lagishe koa tu, etu bi visible fracture thake nai eneka koi ase. Aro etu emergency doctor khan kotha kurina ICU lagia karne COVID laga ICU te admit kuri dishe ena koa ase. Aro etu tu hoile tahan para hospital khan para tu koi ase ki malik khan laga party bemar hua laga khandan khan para agree kura karne, acha koa karne, monjur hua karne thalishe eneka koi ase. Etu khan moi apni ke kuntu koi ase, etu khan tu hoile hospital khan para etu online te surface kura la opor te clarification dia laga ase. Etu tahan para etu claim kura laga ase. Moi tu hoile duita party para bi kun para ki koi ase etu apni ke koi di ase. Aro etu family khan para look kuribole nadia laga opor te tahan para koa ase. Etu tu hoile eneka corona laga ICU te thake khan ke look kuribole nadia hoile bi request kura piche te look kuribole dishe eneka koi ase. Aro etu bhat khilabole nadia laga etu khan sob tu hoile tai tu hoile etu oxygen level tu hoile bishi komti hoi kena aha karne etu face mask ventilator tu hoile tai ke continuously ena thali bole lagia karne ase eneka koi ase. Aro family khan para etu question bi hudishe ki tai tu hoile corona bemar ase hoile alag para rakhibo lage, tate tai laga eki ekta jaga te sap para, snake para kamuria laga stroke patient takhan eki logot rakhishe ena koa tu hospital khan para koi ase, tahan bi bunji kena corona bemar lage karne takhan eki logot te rakhishe eneka koi ase. Aro etu muria laga family khan para tu hoile etu tai muria piche te bi tai laga dead body tu hoile 3 ghanta nishina nadi na late kurishe ena koise. Etu la opor te bi tahan para question raise kurishe, tu tahan para koa ase etu hoile corona bemar para muria tu hoile tahan etu alag alag disinfection khan ki ki kuribo lagi ase, etu karne time lagishe eneka etu la opor te bi tahan para claim kuri ase. To etu thakishe malik khan para ki koishe moi apni ke koi dishe, aro hospital khan para malik khan para koa la opor te ki koi ase etu bi moi apni ke punjai dishe. To yate apni khan ekla para sai lobi kuntu right ase aro kuntu wrong ase, etu apni khan laga samne te ase. Aro Afghanistan tu hoile Taliban para overtake kuri lua piche te etu dry fruits Afghanistan te para onions khan, etu piyaj khan nishina, apples khan, etu khan ahi thaka tu bon kuri dishe ena koa ase. Etia tu hoile ahibole bishi dukh pai jai ase, border te lui kena par kuribole bishi dukh pai ase ena koa ase. Aro etu karne India te etu dry fruits khan laga dam tu hoile bishi uthishe eneka koi ase etu ek hapta majo te para. Aro etia tu hoile the International Monetary Fund khan para koi ase ki etu Taliban laga government khan logote tu hoile tahan logote etu 190 nation lending organizations khan para tu hoile poisa dhar dia laga eneka country ekta uthai dibole karne economy down hua time te loan khan di thake, etu khan tu hoile nadibo, bon kuri dibo eneka koi ase. Aro US khan para bi Afghanistan logote etu Taliban khan para etu control kura time te tu banduk khan ki ki khan tu hoile nabikai dibole bon kuri dishe eneka koi ase. Aro India laga Defence Research and Development Organizations khan para tu hoile Advanced Chaff Technology koina ekta banaishe ena koise. Kuntu para tu hoile Indian Air Force laga fighter jets khan tu hoile etu plane khan tu hoile missile attack kura laga te para rukabole paribole eneka koa ase. To manu khan para etu missile attack kuribole time te target lui kena mare, etu khan takhan etu eneka scan kura nishina radar ekta thake, tate ahibole naparibo eneka koi ase. Etu protect kuribole nimite banaishe eneka koi ase. Aro Mumbai Police Crime Branch khan pra tu hoile panch jon manu kun khan tu hoile etu Shivaji Nagar area phale ase ena koise. Doctor buria laga nathaki kena doctor nishina kuri thakishe ena koise. Etu karne thurishe ena koise. Aro tate first time nahoi koi ase. Poila bi etu laga area te pra eneka doctor laga degree naloi kena kuri thaki laga thurishe eneka koi ase. To aji bujur la khobor tu hoile eman tak thaishe. Apni khan video tu khushi paishe aro important lagi ase koile apni la families aro friends khan logote bi share kuri dibi. Moi la kam khushi paile like kuri dibi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibole napahoribi. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te janam te bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Aji apni la din tu hoile bishi bhal pra spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi dia ase.